Tipra Motha ayuk lokthok. YTF long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Puila hambai ma rwo media person rokno. Chwng oro nio tini regional bai twiduljak 32 Matarbari Bidhan Sabha Kendro ni bisingtwi South Maharani Panchayat ni bisingo Wamlipara o kaisa joining program khaijakha. O joining program o chini oro ningo chini sir Jerlin phai manjak phaikha. O manjak phaimani bisingtwi chini oro ningo 32 nong Matarbari Assembly ni je oro ningo Tipra Mothani Bubagrani warrior hin tongnairok jotono kha kaham bai tini phai sokphaijak, bwrwi bodol, chwla bodol kwbangmano phai sokphaijak. Hwnkhe tini chini o joining program o phai manjak phaiwi chini sir Jerlin chini bwskango tongo. Hwnkhe oro ningo je program o, tinini program o joining program khaiwi dui poribar, o poribar o no panch voter. Hwnkhe no ang haini bagwi no chini sir Jerlin no ang belai belai hambai ma rwo. Chini oro ni tini program o phai manjak phaiwi chini oro 32 nong Matarbari Bidhan Sabha Kendro ni bisingo je oro ni o bwskangni chongmari no twiwi BJP wngthwng, nini CPM, Congress bibhinno dhoroner jonogono protishruti romani bisingtwi je bwskangni sob somoyo no election hwnkhlai jonogono protishruti rogo. Sei protishruti romani bisingtwi bo hwnkhe no kok kwbwi sanai, yak bai ni samung tangnai, bo boni bisingtwi kwbangmano obo tei hai khe chini Maharani amchaio kwbangmano boni chubachu nukjakha, hani tini joining program bishesh babe bo oro 32 nong Matarbari bisingni je bwrwi rokno kisa bo suta rwani bangwi boni oro ni preparation najak, hani bangwi o kokno srai srai khe chini sir Jerlin no sawani bangwi ani sir Jerlin no jora yaphar. Sir, tini tei joining wngwi jakha, hwnkhe ba khwtwng borok bo bajanai. Bahai bwswk jora twi khe rwjaknai? Ang puila o 32 Matarbari Assembly Constituency ni je chini Tipra Mothani seven Executive Committee tongnai rokno ang paiphlaiya hambai rio. Pasapasi bo Maharani je Regional Committee tini eto boro ekta uddog lamo, je uddoger madhyome brang nijera prochestayo etota bochor bibhinno dolo tongsimon poro pho sei dolni asol je chehara, abo asol mukhosno brang siya. Sottikarer Maharajani chini Bubagrani je twimung, twibuma, bini ideology, abono khakchangwi phainai, phainai rok, brangno pho paiphlaiya hambai rio. Bodei kheno chini bwskango je Bubagrani je last 15 hwno, abono chwng sarthokota rup rwman bo panda. Bwskango pho chwng erokom onek samung tang thangnai. Jotobar brang rok 32 Matarbari wngthok, tei pho jotobar jekhane ang no ringnai se jaga ang thang uposthit wngnai. Nisartho babe ang dol ni sarthe, Bubagrani ideology no khakchangwi phaimo ba. NGOs ni sarthe phongthok, dol ni sarthe phongthok, jekhane chini bukung pher Tiprasa rok bo panda bachanai no. Ang nijeno subhaggo mone kheo, jekhane ringnai aro ang thangnai, jototuk sombhob ang brangni paseo tongman bo panda ang nijeno chesta khainai. Aboni ongso sorup no tini phang bo Maharani o tini je Mothani Regional Committee bai khe dak mo uthan soba, borok phai mai phaya. Khakchango tini o chini je phai mai phainai rok chwng bai pal, join phai chwng bai pal. Yakung bo ha, yak bo ha, chwng mukhang bo ha khe khaiye chwng ye phaiye. Tipra Motha join khainai rokno pho chwng khakchangma yaphaio, paiphlaiya hambai rio. Ebong chini thio khupo tongo, bwskango arekta sobha wngnai, sei sobha o sudu kichu din age je social media o Bubagrani je kok sakhlaimo, abo chwng joto nugo, sudu chini Tiprasa ni bisingo sima boddo ya chini bo Motha, Tiprasa Citizenship Federation, Citizen Federation, TCF hinya khathemo tongo, abono onupranit tongya, oro Maharani amchaini chini Muslim takhuksong, hwnkhe tei non Bengali takhuksong brang bo phainai hin tongo, brang kha ka tongo. Chwng brang no dito baro brang no birat ekta ro chini ekta joining sobha wngnai. Ang asa kheo abo sobha pho chini sarthok wngnai, abo sopholo mondit tongnai hinwi. Tini chwng ekta short somoi bisingo, hwnkhe jotesto kom somoi to jotesto saphol wngkha ang sao ang. Duita family, se families ni bisingo ang sanai aro twi phang chini Comrade Sadhan Jamatia, wngkha Lokhon Don Jamatia, bo duita poribar nungya, pas jona voters chwng tini maiha. Borok age bo party khai tongo? Age to brang CPM o khai tongo. Dirgo bochor CPM bai khe chole sa phaimo, CPM o samung tang phaimo, ebong CPM o tongmani singdi phano sob somoi brang chini Tiprasa ni bo panda brang chumung kaham, jar karone jara chumung kaham brang no le chwng bujhainai nangya, jara chwng maya khong tongnai rokno thang thang bujaio, brang nijera chini seven executive committee bai malai kok ma salaya, regional committee bai malai salaya, ang abo brang no prosongsa kheo, brang ni uddog dara jara phaimo, erokom khe brang yak twi kheno trepo phainai, abo ang asa la, biswas kheo. Abo brang no kisa kok. Tini tamo bagwi Tipra party, Tipra Motha o bana rwna nangkha? Age CPM party khai tongkha. Khai tongmani bisingo no tabok kwbangma satokjakma rok nukha. Haini bagwi no tabok chini bubagra bo omtahai rajotw khaiya kho sani si boni hamjakmung mari, boni chubamung mari nugwi no ang tini CPM yakarwi oro phai. Aswk.